Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon, pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Okay. Danki, Grafa. I oyente, bon nochi. Danki pa bo sintonia. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso ku ta den sintonia. Awe nos ta bek ku Hugo Lopez na palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon. Awe djaweps di 18 di mart 2021 i awe nos tin nos programa number 125. Nos programa 125. Ya nos ta mira diferente diferente hende persona den sintonia kaba. Henry Cornades na Filipina. Bon nochi. Lidia Lopez na Chicago. Bon nochi. Danki pa bosan sintonia. Uh, No tin koriente. Ok, no problem. Aki tambe e kos sa, sa sosodé ku no tin koriente, Henry. Pero nos tei ke tu bai. I manera tur siman nos ta kuminsá ku e sinku preguntanan ku nos tin tur ora bai, ku nos por hasi uso di nan den kua situashon ku nos ta, unda ku nos ta. Anto e sinku preguntanan ta, Ken mi ta? For di unda mi a bini? Pakiko mi ta aki? Kiko mi a bin hasi i unda mi ta bai? Pues, ken mi ta? For di unda mi a bini? Pakiko òf dikon mi ta aki? Kiko mi a bin hasi i unda mi ta bai? Sinku pregunta ku nos por hasi uso di nan unda ku nos ta, den kua situashon ku nos ta. I mesora nos ta sigui ku e dichonan ku nos tambe tin tur siman. E dichonan di tur siman. Nos ta kuminsá ku e parti di union ku mester ta nos base, mester ta nos fundeshi, ku mester ta nos baranka. Anto esei ta ku nos ta pidi kada biaha òf nos ta bisa kada biaha, ohalá, ohalá, mare, mare nos tabata kapas pa uni forsa. Rafa, dikon bo a sele na bèrdè? Despues nos a papia riba esaki. Pero ojalá, ojalá, mare nos tabata kapas pa uni forsa. Ki bon i ki dushi nos porvenir, nos bienestar, Nos bibamentu ku otro lo ta. Pens'ele, pens'ele pa bo mes. Ora nos uni forsa, ku nos ta trahando ku otro, ku nos ta koperando ku otro, ku nos ta hasiendo e kosnan huntu pa nos por logra e porvenir òf e bienestar pa nos i esunnan ku ta bin despues di nos, nos ta mira kon dushi bida lo ta. Anto esei ta e loke nos ta papiando riba dje ketu bai. Bernadette, bonochi. Frankie Lopes, kumindamentu na Groningen. Kon bai ku Ubuntu? Ubuntu e partido di nos akibandanan. E siguiente ta e edukashon. E edukashon ku nos mester tin ku mester ta i e ta e arma mas poderoso pa kambio. Pues, Si nos tin un bon edukashon, un bon formashon, e ta e arma mas poderoso pa kambio. I esaki tambe mester bai pa esunnan ku ta bin despues di nos. Pa kambia, pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa. Pens'el atrobe mesun kos. Pa kambia nos forma di biba, nos mester kambia nos forma di pensa. I bida no ta kambia sin mas. Bida no ta kambia sin mas. E ta bira mihó solamente dor di kambio di nos mente, kambio di nos pensamentu, kambio di nos mentalidat. Anto e ora ei e bida lo bira hopi mas mihó. Pasobra si nos ta bibando den e loke nos tin, anto nos ta kedo ketu bai ta biba mesun kos sin e kambionan for the better, e kambionan pa mihó, nos lo keda chambuká i nos lo sigui bai abou. I ta p'esei nos ta bisa e no ta kambia sin mas. Nos mester kambia nos mente, nos mentalidat i nos forma di pensa pa en bèrdat nos por mira e kambionan bon ku ta bin ku ta sali for di dje. I nada no ta kambia, nada no ta kambia si nos no kambia nos forma di pensa. Esei ta un konsekuensia di e loke nos ta papia hori. I un pueblo, un pueblo bon eduká, un pueblo bon informá i un pueblo ku ta habrí pa kambio ta e forma mas sigur pa promové e direkshon ku nos ke bai òf kaminda nos ke yega. Pues solamente si nos ta bon eduká, solamente si nos ta bon formá, si solamente si nos ta habrí pa kambio, Nos por logra tur kos ku nos tin nos dilanti. Tur kos! Nos ta bin bèk riba esei tambe aki ratu. I no por imponé. Esaki atrobe nos tin ku bisa ku ta sketu bai ta sosediendo. No por imponé ningun doktrina, ningun ideologia, nada! Niun sistema riba ningun pais dor di otro pais, pasobra kada pais mester forma of mester buska su mes direkshon. Pues, no por imponé ningun doktrina, ningun sistema Nada riba ningun pais dor di otro pais, pasobra e pais ku nos ta bibando aden mester buska nos mes direkshon. I no laga Hulanda, no laga Venezuela, no laga Merka, no laga ningun bin bisa nos kiko nos tin ku hasi den nos kas, pasobra nos mes mester sa. Nos por haña yudansa, nos por haña guia, pero no ku nan ta disidí pa nos. Kiko nos mester hasi pasobra nan ke esei? Anto ta esei ta loke nos tin ku bai bek, bin bek riba dje ora nos papia riba nos mes por. Nos mes por, sí, pero nos mester kambia nos mente, nos mentalidat i nos forma di pensa pa en bèrdat nos por hasi e kosnan ku nos mester. I si e, si nos pais, si nos gobernantenan ku nos a pone einan, Si nan no por, huntu ku nos, garantisá un bon edukashon, bon salubridat i un bon hustisia igual pa un i tur, nos tin e obligashon, e deber, e derecho pa lanta riba. Pa lanta riba pa logra e kosnan bon ku nos mester pa nos pais. Anto esunnan ku no ta hasiendo e kosnan bon mester take a walk, mester wòrdu pone un banda. Anto t'esei ta loke nos tin ku hasi i e elekshon di mañan tambe ta un di e aspektonan pa e direkshon ei. Pues, mañan ta dia. Mayan te dia. Anto yori nos tin ku wak kiko nos ta hasi na e urnanan ora nos bai pa has tira nos voto. I ora un pueblo lanta, ora un pueblo lanta, ora nos lanta, ora nos reakshoná kontra di e kosnan malu ku ta tuma lugá, pa nos i buska nos derecho. No tin niun hende ku por stroba nos. No tin niun nashon ku ta kapas pa stroba nos di lanta òf buska e kosnan ku nos mester pa nos mes. Pa nos mes bai dilanti, pa nos yunan i nan yunan tambe kohe e direkshon bon pa bai dilanti. Pues, esei ta e partinan ku nos mester trese dilanti i e progreso, e bienestar ku nos ta buskando ta imposibel sin kambio. E ta imposibel sin kambio. I esnan ku no por kambia òf ta kontra di e kambiamentu aki lo no por kambia nada nunka. Ta p'esei nos ta bisa, sin kambio Nos no por logra e progreso i bienestar. Anterior nos ta bisa, progreso i bienestar ta imposibel sin kambio, i esnan ku no por kambia nan mente, nan forma di pensa òf nan pensamentu, lo no por kambia nada nunka hamas. Esei ta dichonan ku nos tin ku nos ta trese tur siman ku ta enserá e kambionan, e konsekuensia ku nos mester pasa den pa nos por logra e kambionan for the better. Anto tur e kosnan aki nos ta bisa ku nos por nan si nos ke. Si nos dal e stap pa hasi e kambionan, lo por. Si nos ke, si nos ta dispuesto I si nos ta komprometé nos mes pa hasi e kambionan aki, si nos ke dal e stap, si nos ke, si nos tin e boluntat pa e kambio, pa logra e kosnan aki, si nos ta dispuesto pa hasi e kosnan aki ku nos mester hasi pa logra, i nos komprometé nos mes pa e kondishonnan ku ta envolví òf involukrá Ku e kambionan aki, anto ora nos ta logra tur kos. Bebe kos bonochi. I ta p'esei nos ta bisa tur e kosnan aki ku nos ta trese dilanti, e sinku preguntanan, e dichonan ku nos a presentá, tur ta posibel. Tur ta posibel. I nos por tur kos. Nada ta imposibel pa nos. Nos por tur kos. Esei nos tin ku hinka den nos mente pa e kambio por bini. Nos mester hinka den nos mente, den nos forma di pensa, kon nos tin ku pensa positivamente pa nos por logra tur e kosnan aki. Anto yori nos por bisa, nos por tur kos. Nada ta imposibel pa nos logra. I tur kos ta posibel den nòmber di Kristu Hesus, pasobra E a bai, El a manda pa nos e Spiritu Santu pa ta den nos. Anto e Spiritu Santu den nos mester ta igual pa un i tur, pa nos tin e amor pa otro, pa nos tin e union bou di otro. Pasobra e Spiritu Santu den nos mester ta igual. Anto esei ta duna e amor, e pas i e konsekuensia ta e hustisia igual pa un i tur ku nos lo tin. Anto e ora ei nos por bisa nos ta kla pa e kambio i nos ta bai pa e kambio berdadero. E kambio berdadero pa nos por logra. Awor ki mayan ta solamente sierto kambionan nos por bai hasi i ojalá nan resultá. Anto despues nos ta bini pa e kambionan berdadero, e kambionan berdadero ku lo mester bini ainda. I despues di e preguntanan i dichonan, e introdukshon aki, nos ta bisa trobe ku nos ta na Delta, Simultáneamente ku Huug Lopez na palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon i e numbernan ta tres bia ocho sero dos sero sero na Delta, pero awe tampoko nos no ta habri liñanan, nos ta wak mas den e otro biahanan ku nos ta kinan, ku nos ta hasi pregunta na abo i abo nos ta ferwagt ku bo ta duna e kontestanan tambe ora nos hasi abo e pregunta riba e bienestar, riba e futuro, riba e progreso ku nos tin ku bai aden. Franklin Francisca, bonochi, hopi tempu, forsa. Danki pa bo sintonia tambe. Pues ocho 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 of tres bia ocho sero dos sero sero ta Delta. I 5278356 ta mi number ku mi tin app tambe riba dje. 527 8356. Bo ta mira tur esakinan riba e pantaya tambe ta koriendo i loke Grafa a hasi ta un bon trabou el a hasi i e ta resultando ke tu bai. Pues i e page, nos tin un page riba Facebook ku nos ta hasiendo nobo ku ta Huug Lopez na palabra pa nobo generashon. Huug Lopez na palabra pa nobo generashon i ta esei nos ta bai. Despues di mayan nos ta sigui, nos ta sigui pa nos por habri wowo di hende, pa nos por konsientisá hende, pa nos por hasi hendenan mas formá. Pero esaki no ta bai loke nos bisa abo, pero loke nos huntu lo trata riba dje. Huntu nos lo logra, huntu nos lo bai dilanti, huntu nos lo subi manera e águila ta subiendo ketu bai. I nos email adres ta nobogeneracion at gmail dot com. Nobogeneracion at gmail dot com. Tur esaki bo ta mira riba e pantaya, ken si Abo tin e nesesidat pa yama mi na 5278356, bo ta wèlkòm i si mi no a haña e yamada, lo mi debolbé e yamada i nos lo por interkambiá ku palabra i posishonnan i ideanan ku nos lo mester por tin pa nos por haña otro. Promé ku nos bai na e tópiko, awe Mi amiga ku nunka mi no a topa si, pero Karen Leenheer a hasi aña. Karen, pabien, hopi aña mas di bida ku bendishon di Dios, ku amor, salú i prosperidat. Hopi aña mas. I e saludos nos tin pa unu un Follower ku a yama mi den siman ku tambe ta sigui e programanan aki òf e programa aki ku ta Alexis Mitin. Alexis Mitin bo nochi, danki ku bo a tuma kontakto ku mi i nos lo sigui kòmbersá, nos lo sigui interkambiá ku otro. Rudy Regina, mi amigu bon, danki pa bo sintonia tur siman. I nos ta topa ketu bai. I naturalmente mi tin dos amigu, Sherry, Sherry i John Daniel, ku pa falta di koes di kareda no por a logra yega seka bosnan ainda. Pero Sherry, e operashon a bai bon, mi a komprendé di bo i den konfiansa Den Señor, sigui perseverá pa aki un par di dia nos ta kana huntu den e kayanan di Buena Vista. I un pabien tambe mi tin ku duna, òf nos tin ku duna na Hubert Cristina, ku dia dieseis a lanta e fundashon pa konsientisashon i kibramentu di kadena ku tin nos mará. Nan ta huntu ku Nashonnan Uní i huntu ku e otro islanan, Sint Maarten ku Aruba, nos lo sigui pa lanta saka e pueblo aki for di e prizon ku e ta den. Pa saka, pa kibra e kadenanan ku tin nos mará. Pero esaki por no a base di loke nos ta trese dilanti, pero a base di loke pueblo su mente ta. Si pueblo, si abo ta kambia bo pensamentu, bo forma di pensa pa kibra, pa logra kibra e kadenanan ku tin nos mará, anteori nos lo bira e hendenan ku nos mester ta. Manera nos ta tresé dilanti ken nos ta, pakiko nos ta aki i unda nos ta bai. Pues tur esakinan ta tur huntu ta forma un kadena, un kadena bon pa kibra e kadenanan malu ku tin nos mará. Pues, Hubert, mi ta ku bo, mi ta ku bo ku e fundashon. Nos lo sigui dal bai riba e bon kaminda. I awe e tópiko, e tópiko, manera nos a bisa siman pasá, lo ta partidonan nobo vota pa kua. Siman pasá nos a papia riba e partidonan eksistente, awe nos papiando riba e partidonan nobo. Ken nos tin ku vota p'e? Nos no ta dunando un konseho di voto, pasobra abo ta esun ku mester disidí si bo ke bai den bon òf bo ke keda chambuká den lodo. I naturalmente nos huntu ku esakinan nos ta papia tambe riba elekshon 2021. Nos no ta den kontienda, pero nos lo ta aki dos aña den kontienda. Esaki ta un profesia i nos ta premirá esakinan tambe tuma lugá. Yvonne, Yvonne Mambi, bonochi, danki pa bo sintonia tambe. Pues nos ta bai na e break i despues di e break nos ta papia riba e partidonan nobo, vota pa kua i elekshon 2021. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Danki Grafa. Nos ta bek atrobe. Nos move un tiki, pero ya, nos ta bek atrobe. Nos ta Partidonan nobo. Pero promé ku nos bai na partidonan nobo, nos ta resumí e loke nos a papia siman pasá. I siman pasá nos a papia riba e e partidonan eksistente ku ta, laga mi menshoná nan pa ta mas sigur, ku ta par, man, Kòrsou di nos tur, pen, MFK, Movimiento Progresivo i Pueblo Soberano. Shete partido ku ta aworaki den gobernashon. Ora nos papia di shete partido den gobernashon, ta shete partido maske ta den koalishon òf oposishon, ta un gobièrnu tin. Anto nos ta trese e parti aki tambe dilanti, nos a presentá tur shete, par, man, Kòrsou di nos tur, pen, MFK, Movimiento Progresivo i Pueblo Soberano. I siman pasá nos a bisa, Kuater aña a pasa i kiko nos a siña, kiko nos a logra for di e partidonan aki? Tur shete! Kiko a logra ku nan? Kiko a bai ku nan? Kiko nos a nos a saka for di nan? Anto un kos nos por bisa, mal ehèmpel so. Dunando mal ehèmpel na nos pueblo, na nos komunidat. Anto esei nos tin ku bai kontra. Ta p'esei nos a bisa tur mester bai. Tur e shete partidonan mester bai, take a walk. Mester bai sinti un otro kaminda. Anto nos ta duna ehèmpelnan pakiko. Kuater aña largu ta bringamentu so ta tin. Esei ta un bon ehèmpel pa e pueblo? Bringamentu so ta tin. Falta di rèspèt so ta tin. Brongosamentu, tira palabra aki aya na lugá di hasi e trabou ku nan mester hasi. Gañamentu, gañamentu di abo i ami, sin ta papiando cuentas claras, sin ta papiando e berdadnan, pero scondiendo cos. A bini cu promesa falsu. Awor aki den campaña, tur caminda den programa nos mester a warda pa un mandatario bin duna splicacion kico el a haci. Kiko el a supuestamente el a hasi, pero ta promesanan falsu so ta tin. Ta p'esei nos a kuminsá lat awe atrobe. Siman pasá tabata unu, awe tabata e otro. Awor, si bo a traha bon, bo no tin mester di bin papia riba kiko bo a hasi bon. E echonan lo mus lo lo mester a demonstrá, lo mester a mustra pa tur hende. Pero kiko tin? Krítika. Kiko tin? Zundramentu. Kiko tin? Odio, deskonfiansa den esunnan ku a sinta kuater aña largu. Banda di promesanan falsu i otronan ku nos a menshoná, gana sèn riba pueblo su lomba. Gana sèn sin bai e trabou, sin bai hasi loke nan mester hasi. Gana sèn riba lomba di pueblo. E tareanan ku nan mester a hasi, niun nan no a hasi, pero solamente e loke nos ta menshonando aki. Por ta ku tin un òf dos kos ku a wòrdu hasí, pero ta djis pa nan kompinchinan individual. Pero pa e pueblo en general, kiko a sosodé? Tumando desishon sin konsulta di pueblo. Nan, esta esunnan den gobernashon ta disidí pa abo i ami, sin sa e nesesidat, e doló ku nos tin. Anto asina ta goberná, anto mi tin ku vota pa bo atrobe? Pa atrobe bo sigui gaña mi? Ta p'esei tin deskonfiansa den e pueblo. Favoresementu di sierto gruponan. I nos tin ehèmpelnan ku nos por duna. Nos no tin hopi tempu, ta djis un ora nos tin, pero nos por bin bèk ku tur e diferente ehèmpelnan aki. Strobamentu di gobernashon. Strobamentu di gobernashon, sí. Strobamentu di UN pa drenta den parlamentu. Strobamentu di bai e reunionnan. I anto laga Hulanda disidí riba nos. Insólito, bèrgwensa e kos ei ta. Kon Hulanda ta bin disidí riba nos ken ta drenta parlamentu ken no. Kaminda ta nos, abo, ami, nos t'esunnan ku mester pone nos representantenan pa hasi e loke nan mester hasi den gobernashon. Awor Hulanda ta bin papia, Hulanda ta bin disidí riba nos pa loke Hulanda ke. Anto nos ta bisando atrobe, no por imponé nada for di otro pais djafó riba nos. Nos mester sa e direkshon ku nos tin ku kohe. Anteori nos ta bon pará den nos mes sapato òf den nos karson. Anteori nos por kana. E ora nos por bisa nos ta independiente, maske nos mester di esun otro. Pero nos por ta mas sigur den loke nos ta hasiendo. Rutmila Jordan, bo nochi. Danki pa bo sintonia tambe. Pues. Banda di esei, e promesanan falsu ku ta biniendo bèk atrobe den kampaña pa mayan bo bai kore pa nan pa bai vota pa nan atrobe. Infrastruktura ta mi baby, infrastruktura, pero bo tabata diputado, bo tabata diputado, bo tabata minister, bo ta tin infrastruktura bou di bo, ta p'esei Domeinbeheer no por a sigui bai. Siendo diputado, awor aki bo ta bin papia ku hende abo ta bai drecha infrastruktura anto bo a haña e oportunidat pa hasiele. Esei ta promesa falsu ku nan ta bini kuné. Otro ta bini, otro partidonan ku ta eksistente, sigui ku e desishonnan ku a wòrdu tumá. Sigui ku koho, sigui ku che, sigui ku tur e kosnan, sigui ku medidanan riba nos pueblo. Anto nos tin ku aseptá medida ketu bai, medidanan ku ta riba nos, na lugá di nos ta benefisioso den e pais aki, kaminda nos mester buska kon nos mester traha, kon nos mester hasi pa en bèrdat nos tene nos kabes riba awa. I si huntu Nos pone kabesnan huntu pa nos por logra, nos lo logra. Pero si nos ta bringando otro ketu bai, kon nos ta bai hasi logra? Si nos ta hak pia pa otro ketu bai, kon nos ta logra un desaroyo, un progreso, un bienestar mihó pa e pais aki? Ivy Thomas, bo nochi. Danki pa bo sintonia. Tambe, dunamentu pa haña voto. Paga pa haña voto. T'esei nos por saka afó. Ora bo hiba saku di saku di kuminda den den pueblo, kuantu biaha bo por hiba saku di pueblo? Anto despues di elekshon bo ta bira lomba bek atrobe manera a hasiel e kuater aña largu. Anto awor aki den den barionan ta kana ta kana ta manera ta Sinterklaas ta parti ta parti regalo ta parti kuminda. Kuantu mas bo por sigui hasi esaki? Awor e sèn ku bo ta haña bo por hasiele? Sí. Pero kuantu biaha mas? Nan ta bisa, No duna piská tur dia. Siña e persona pa piska pa e mes por haña su su pan di kada dia. Pero si abo ta duna, abo ta duna, anto bo ta hasi hendenan katibu, bo nan bo ta hasi hendenan dependiente di abo. Anto e ora bo ta kana broma, T'ami a duna bo kuminda, t'ami a duna bo kiko. Pa bo haña e voto pa bo bira lomba pa nan atrobe. Otro ta papia riba Dios. Awor, tur hende konosé Dios. Tur hende ta papia di Dios, Dios, Dios. Dios ta riba lep, den boka, pero den kurason òf den aktuashon, nowhere. Den aktuashon unda ta mustra ku en bèrdat tin Dios den kurason. Pero nos ta papiando awor ki yamando riba Dios, yamando riba kende pa nos por logra pa sinta hasi nada atrobe. Pa nos bai keda sin bai reunion anto bisa ki ora ami ta haña ta bon mi ta bai reunion. Ora ta importante pa ami mi ta bai reunion. Anto esei no ta e forma di e bon ehèmpelnan ku nos gobernantenan a hasi òf a duna nos pa nos por siña for di e kosnan aki. Pero e falta ta bin bèk riba nos mes. Riba nos ku no tabata wak. Riba nos ku no tabata hasi. Riba nos ku no tabata mustra e direkshon ku mester kana. Anto mayan ta dia ku atrobe nos ta bai wak kon nos pueblo ta. Atrobe nos ta bai wak si nos pueblo ta masohista òf nos pueblo ke e kambio di bèrdat. Otro gobernante a sali for di den gobernashon, a tuma tur e desishonnan huntu den gobernashon, awor ki ta pafó, anto awor ki ta kritikando e mesun desishonnan ku e mes a yega tuma. E mes a yuda pa tuma, awor ki bo ta kontra e gobièrnu ku bo mes a sinta huntu kuné. Unda, unda nos ta bai di e forma ei? Kon nos ta hasi? Kon nos ta hasi goberná di e forma ei? Anterior nos ta papia riba prinsipio. Prinsipio no se bende ni se kompra. Pero prinsipio no t'ei. Vishon no t'ei. Bringamentu otro sí. Anto esei ta e falta di e gobièrnu òf e suna ku tabata den gobernashon, tur 21 parlamentario huntu ku ta schuif af riba otro, ku ta schuif af riba minister, ku no ta hasi e trabou ku mester tin, anto tur di nan ta koriendo bo tras òf mi tras òf nos tras pa atrobe sin ta hasi nada. Ta p'esei nos a bisa siman pasá, tur mester bai. Tur mester bai. Esei ta nos konseho, pero abo ta disidí. Abo sa pa ken abo mester vota p'e. Pero, i ora nos hasi esaki, Si nos pone esunnan ku t'ei awor aki un banda, ta e inisio p'e kambio, inisio pa un kambio di nos pensamentu, di nos forma di pensa pa nos por logra lo mehor, pa nos logra kosnan mihó. Awor tin esunnan nobo ku ta bin, anto ora nan bini, nan tambe por bai hasi e mesun kos, pasobra den e partidonan ainda tin hendenan bieu ku ta pushando loke nan a hasi den pasado pa en berdad mantené abo i ami bobo, pa mantené abo i ami sin haña informashon korekto i dunando nos e promesanan falsu. I ta p'esei nos ke lesa. Siman pasá nos a papia riba kore ku nan, awe nos ke lesa e di dos ku nos a papia, nos a trese dilanti, Juli 2015. Nos a papia riba e kosnan aki i nos por papia riba nan ketu bai pasobra nada no a kambia. Anto ta e deklarashon di fe, speransa ku amor ku nos ker a bai hasi e aktividat aki riba Fort Nassau. Kaminda nos a pidi pastornan pa yuda den e parti aki, pero pastornan no a presentá. Nan mes no tabata uní. Nan mes, i ainda tampoko, i nan mes ta bringando otro ketu bai. Kon nos por yega na un union si abo mes, ku tin ku ta un lider, ku tin ku duna ehèmpel, ku tin ku mustra e direkshon ku mester kohe, anto abo mes ta bringando bo próhimo, bringando bo hendenan? Anto e kos aki ta insólito. Si abo ke e kambio berdadero pa Kòrsou, sòru pa bo tei. Esaki tabata pa djadumingu diesnuebe di yüli 2015. If you want the change for the better for Curaçao, be there. Esei tabata e loke nos a usa pa nos por haña e hendenan. Pa e kambio berdadero, nos mester kore ku tur kos ku tin nos mará, enkadená, sklabisá, imprisoná, dominá i strobá. Ta spiritu malu di bruheria negativo tin nos mente dominá pa hopi aña i pa generashonnan largu, ku ta pone nos funshoná bou di engaño, envidia, orguyo falsu, miedu, odio, apatia, derota, strobashon, duda, inseguridat, intimidashon, kobardia, manipulashon, ladronisia, korupshon, divishon, pleitamentu, desakuerdo, yalurs, buracheria, inmoralidat, golosidat, hasi redu, adulterio, flohera, egoismo, desobedensia, sin amor, i nos por sigui papia. Pasobra tur e kosnan negativo ei nos tin den nos. Anto nos tin ku, i nan tin nos enkandená, nan tin nos sklabisá, nos mente i nos kurason. Ta p'esei nos tin ku kibra ku e kadenanan di negativismo aki pa logra yega na esun positivo. Kaminda nos mester pensa riba nos por i tur kos nos tur kos ta posibel pasobra nos por hasi e kosnan aki posibel den nòmber di Kristu Hesus. Pa e kambio berdadero, nos mester ta liber, liber pa pensa, aktua, hasi bon, stima i pa ta liber. Djadumingu, esaki ta 2000, nos ta bai kibra e kadenanan ku tin nos di bui pa kuminsá un rumbo nobo, un direkshon nobo, un era nobo, un bida nobo den fe, speransa i amor. Na 2015 nos a papia e kosnan aki, pero e kosnan aki no a bai. E kosnan aki no a tuma lugá pasobra lidernan e tempu ei na 2015 i awe promé ku elekshon aki tampoko no ta tras di e union ku nos ta papiando riba dje. Nan a bisa mi pastornan no a studia, no a wòrdu eduká den e direkshon aki. No, pasobra nan ta papia solamente riba prosperidat, sèn, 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 material. Abo ta logra, abo ta logra, pero e e loke mester sosodé, e edukashon, e formashon, kaminda nos mester stima otro, tin amor pa otro, tin union bou di otro, nunka no a wòrdu tresé dilanti di e forma ei. Awe, nos a kana durante e lunanan aki, ta p'esei nos tampoko no a bai den e kontiendo elektoral, pasobra lidernan no ke union. Lidernan no tin amor pa otro, solamente pa nan partido, pa ami, ami logra, ami, ami mester logra, i no ta papiando òf no ta pensando mes riba e nos. Richard Rademaker, Bonochi. Milton Lopes, Joy Mi Social, Bonochi. Danki pa bosnan ku sintonia. Anto, un kambio diferente. na tur e añanan anterior di trastorno, infelisidat, intrankilidat, inkapasidat. Ainda nos ta den e kosnan aki. Trastorno, infelisidat, intrankilidat, inkapasidat. Anto nos ta hinkando e kos ei den kada un di nos tur dia atrobe. Abo i ami ku ta nos mester bai deklará huntu guera kontra maldat. Esei nos a nos a papia i nos a proklamá na 2015. Ami a buska abo, yama abo pa sigui mi i awor ta invitá abo pa aseptá i bini huntu ku bo famia, amigu, pa bibu i direkto demonstrá ku abo ke e kambio berdadero pa bo mes, bo yunan i nan yunan, pa nos por biba liber den e pais e nashon Kòrsou, kaminda tin hustisia igual pa un i tur, pas, goso, amor. E momento a yega awor pa aktua, pa demonstrá ku nos ta dispuesto i disponibel pa buska i yega na e kambio berdadero den amor pa otro. No pa un dia, no pa un siman so, no pa un luna so, no pa un aña so, pero pa resto di nos bida, pasando esaki pa nos yunan i yunan i nan yunan. Esaki por ora nos kana den e spiritu di union, harmonia, disiplina, orden, regla, positivismo, fieldat, obedensia, responsabilidat, sirbi otro i sobretodo amor. Esaki ta konta pa kada un di nos persona, personal i individual, pa nos famia, pa nos amigunan, pa nos gobernashon, pa nos nashon den su totalidat. Nos ta sigui papia riba djadumingu. Pues, atrobe nos ta papiando riba e fundeshi, e base ku mester ta union. Den gobernashon, den famia, den trabou, tur kaminda ku nos ta nos mester ta uní, pasobra nos mester di otro pa nos sobreviví. Nos mester di otro pa bai dilanti i huntu nos lo por logra e partinan aki. Pa kolmo, e dianan aki un pastor, Remy Juliet, a papia riba un direkshon. E avalancha di kritika ku a bin riba dje. Pero, un parti di e promé, Papa Francisco a papia mesun kos ku Remy Juliet a papia. Niun hende no a kritiká Papa. Niun hende! Pero Remy Juliet ku ta un di nos, sí! Nan a kritiká. Tur hende a basha bala riba dje. En bèrdat nos tin hopi piká, sí! Nos tur tin piká, sí! Awor, na lugá di nos logra kambia nos mente, kambia nos forma di pensa, kambia nos mentalidat pa en bèrdat nos bai e bon direkshon, nos ta kritikando otro ketu bai sin wak e parti otro, e parti positivo ku nos tin ku hasi. Pasobra si un hende ta bayendo den malu, nos mester por yud'é pa kana riba e kaminda drechi. Papa Francisco a papia, niun hende no a papia nada. Luis Secco, obispo, a papia, niun hende no a critik'é, niun hende bis'el nada. Pero dikon si pa un si i pa otro no? Anto einan nos tin ku papia riba union bou di otro, amor pa otro. Anto ora nos sigui papia riba e partidonan nobo, Nos a eliminá esunnan di siman pasá, di di eksistente. Nos a eliminá esunnan eksistente. Awor nos ta bai eliminá algun di e nobonan tambe. Anto e nobonan ku nos ke eliminá ta Komun, ta Vishon, ta Partido Demokrat. I nos tin ehèmpelnan pakiko tambe. Pasobra komun no ta apto pa ta den e kontienda aki. Pasobra komun ta purba di mantené nos esklabo. Komun ta trata di mantené nos dependiente di otro, otro pais. Anto manera nos a bisa. No por imponé ningun doktrina di otro pais riba nos. Pero e ta esei komun ta hasiendo. Komun ke bai Hulanda, komun ke bai Europa pa sigui dominá nos, pa pa nos ta dependiente di Hulanda i Europa ketu bai. Insólito! Ora bo sali for di kas di bo tata i bo mama, ora bo sali for di kas di bo mayornan, abo mester kuminsá krea bo mes famia. I no bai skonde tras di tio, tras di wela òf wel òf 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 amigu. No, abo mes tin ku kuminsá hasiel. I mesun kos, Kòrsou mes mester para riba su mes pia. Nos mester, nos por yu, nos por buska yudansa di Hulanda, Europa, Merka, etc. Sí, pero no ku nos ta bou di nan. Nos mester respetá nan i nan tambe mester respetá nos. Pero ora nos ta dependiente, nos ta ketu bai den e pensamentu di sklabitut, e e mentalidat di plantashi, manera Caril Monte a trese dilanti. E e mentalidat di plantashi ku nos tin, esei ta loke nos ta sigui mantené. Ora nos vota pa komun, ta p'esei nos ta eliminá komun tambe, pasobra ami no ke ta dependiente di Hulanda. Ami no ke ta bou di e yugo di Hulanda, ni di Merka, ni di Venezuela, ni di Europa. Pero nos mester ta riba e mesun nivel. Pero ta nos komo pueblo mester disidí esaki. Nos komo pueblo mester ta bon informá, ta bon formá, ta bon eduká pa nos por logra esaki. Ta p'esei nos pone komun tambe un banda, eliminá komun tambe. Vishon. Vishon tin un magnato su tras. E ta kumprando hende, tambe ta pone hende bira dependiente di dje. Anto nos ta menshoná nòmber awe, Gregory Elias, ku ta kumprando hendenan pone riba lista i ta nan tin ku hasi loke e bisa nan. Anto esei, si e mester drenta den gobernashon, ta mesun kos e ta bai hasi ku nos. Nos ta bira dependiente di dje na lugá di nos huntu bin ku nos ideanan, bin ku nos pensamentu, nos posishon pa nos fiha e direkshon ku nos ke bai aden. Pakiko nos ta aki? Ta ken nos ta? Unda nos ta bai? Ta nos mester disidí a base di bon informashon ku nos tin, a base di un bon edukashon ku nos a haña pa nos por logra pone e direkshon ku nos ke bai aden. I mesun kos Partido Demokrat. Partido Demokrat tambe ta kapital ta tras di nan. Anto nos ta menshoná nòmber aki tambe, un De Geus, ku tabata ku man ku haña hopi benefisio pa man i e trahadornan di UTS a keda desampará. UTS a wòrdu bendé komo nos propiedat. UTS a wòrdu bendé. De Geus a haña tur e benefisionan. Asta el haña un trabou otro kaminda El a gana hopi mas sèn plus e golden handshake ku el a haña. Awor aki e ta usando Partido Demokrat pa bira dependiente i abo i ami bira dependiente si e lo drenta den e si e lo drenta den gobernashon. Pues Partido Demokrat ku De Geus ku tabata man I awor ke ta pushando demokrat. Anto ken ta bisa ku man no ta huntu den e parti aki pa pusha demokrat pa ora bini e formashon di gobièrnu ku nan ta hunga huntu e wega di ninichi pa nan por dominá nos atrobe manera a hasi el e kuater aña pasá. I banda di De Geus nos konosé un hòmber ku yama David Dick. Ku tambe riba lomba di pueblo a haña masha hopi sèn. Asta nos ta kòrda e anekdota kaminda el a pèrdè e chèk di hopi sèn den un bachi ku a bai laundry. Kasi sigur ta chinesnan kaminda el hib'el a saka e chèk i usa e chèk ei. Pero ta e sèn ku e tin e ku De Geus ta hinkando den Partido Demokrat. I David Dick a sali for di par. Pues, nos ta mira man i par atrobe den Demokrat. Anto nan par i demo, par i man mester wòrdu eliminá, di e forma aki Demokrat tambe mester wòrdu eliminá. Pues e tresnan ei huntu ku e shetenan ta bira dies ku no mester vota riba nan. Esei ta e konseho di voto ku nos ke duna pa no vota riba e dies partidonan ei. Anto nos a hañando mas nobo. Ta papiando riba stembusakkoord, akuerdo pa bai goberná huntu. Na hulandes nan ta bisa, Hij verkoopt de huid van de beer voordat hij geschoten is. Ke nan ta kuminsá bende e material promé ku nos a hañ'el den nan, promé ku nan a hañ'el den nan man. Pues, bo no, ni elekshon no a pasa ainda pa sa ku bo a haña asiento si òf no. Pero, ya kaba bo ta papiando, bo ta spekulando riba ken bo ta bai traha kuné, ken no. Pero si ta union nos ta buskando, nos mester drenta den un parlamento ku ta uní, ku ta representante di pueblo i no representante di partido. Anto t'esei ta direkshon ku nos ta bayendo ketu bai aden. For di 54 te awe ta e mesun stembusakkoordnan ketu bai nos ta logra yega kaminda partidonan polítiko òf e hendenan, lidernan ku ta dominá, ku ta disidí pa henter e pueblo aki na lugá di bin bèk serka e pueblo pa sa, pa sondia kiko nesesidatnan ta. No bin ku medida, pero sondia kiko e nesesidat, kiko e doló ta, anto pa yuda solushoná. Ta p'esei bo ta representante. I nos ta bin bèk riba e partinan aki atrobe, pasobra nos a papia riba nan den diferente programa anteriormente i nos lo bai bin bèk ku nan pa en bèrdat nos sigui trese e konsientisashon pa abo i ami sa den kua direkshon nos tin ku kana i unda nos tin ku bai. Anto aki nos ta mira ku diferente di nan ku ya a kuminsá ta grita hip hip hurá sin ku elekshon a pasa. Mayan ta elekshon. Despues di mayan, ora e hacha kai, anteori nos por bisa kiko ta kiko. Pero ora nos lo ta ojo atrobe pa mustra e direkshon ku nos ta bayendo aden. I den e partidonan aki nos ta mira Partido Nashonal di Pueblo, ku tras di e partido aki tin un par di hende grandi, bieu den politica, ku ta siñando nan hendenan kon no por, siñando nan hendenan kiko nan a logra hasi den pasado pa nan benefisiá nan mes i nan hendenan. Anto ora aki Nan ta pushando hóbennan ku e ideanan ku nan tin. Historia ku no ta kompletamente bèrdat nan ta siña nan hendenan. Anto esei nos tin ku bai wak den skol, den komunidat, kon nos ta bai bini ku historia, e berdadero historia di polítika, historia natural, historia di pais, etcetera. Esei nos tin ku bai bin bèk kuné. Esei nos ta bai bin bèk den e programanan ku nos lo bin kuné despues. Richard Rademaker, mi no sa komo a kuminda bo, pero danki pa bo sintonia tambe. Ora nos sigui bai, nos ta mira Kambio pa Kòrsou. Kambio pa Kòrsou ku ta hopi silensioso. Nos no sa, nos no a tende hopi di nan i nos no sa e direkshon ku nan tin. Pues, nan ta trahando silensioso, boi mesa. I ora bo ta traha boi mesa, ha, No tin kos bon ku ta sali fo'i dje, pero ohalá, ohalá nos pensamentu ta robes, ku en bèrdat nan ke, nan sa den kua direkshon ta bai a base di union, a base di amor. I e otro kousa promé ta hopi emoshonal. Kousa Promé ta hopi emoshonal den su historia, den su pasado. I ta kritikando, pero nos no a tende den kua direkshon nan ke bai. Nos no a tende e parti ei. E dos lidernan ku nos a sondia, ku nos a tende, ta esun di KEM i esun di Trabou pa Kòrsou. E dosnan aki a papia sierto kosnan real, nan a papia sierto kosnan ku ta make sense. Pero tambe nos tambe tin kritika riba nan. Pasobra Kemp ta esun ku tabata parti bon pa supermerkado na na Vreugdenhil pa bouya. Na Jan Noorduinweg. Nan tabata parti bon. Anto ken ta bisa ku e e doño di e supermerkado no tabata probechá i benefisiá tambe for di e kosnan aki? Ke men akinan atrobe nos ta mira ku e hustisia igual pa un i tur no a konta. E no a parti E no a parti e bonnan of e chèknan aki pa diferente supermerkado. El a partiel pa unu. Pues, aki atrobe ta kompinchi ta papia riba e kosnan aki. Anto t'esei nos tin ku bai wak. Ora bo ta papia di union, ora bo ta papiando di hustisia, anto e mester konta pa un i tur, no pa un grupito so. Anto esun otro ku ta trabou pa Kòrsou, Nos ta mira kon Kòrsou, kon Trabou pa Kòrsou a humiliá e number seis. Sin pensa a bini ku a tuma un desishon sin pensa, sin Wak promé kiko a pasa. Anto a trese desunion den su partido, pasobra a kuminsá ta bringa ku otro ken tin rason, ken no no tin rason. Kaminda nan mester a sinta huntu i papia riba e kosnan aki pa den un unidat, un unidat sali pafó. E mesun lider aki a sali for di pen I te awe nunka e no a bisa e berdadero motibu pakiko el a sali for di pen. Anto rei, na e fruta bo ta konosé palu. Awor, si ya kaba promé ku esei e no a divulgá e pensamentu òf e e pensamentu berdadero i den su partido mes El a trese desunion, kon lo ta ora e ta bai goberná? Pues nos ta tresiendo aki tur e puntonan aki pa mustra. I nos mes tampoko no sa ainda. Anochi promé ku elekshon, nos tampoko no sa i nos no ke duna tampoko pa sa Kua ta esun mihó? Abo, nos a trese solamente un simpel análisis riba esunnan ku tin ku bai ku ta bai elekshon i pa abo tuma e desishon. Abo ta esun ku mester sa ken bo ta para tras di dje. Anto nos ta traha pa un bon un bon gobernashon pa Kòrsou. Anto kòrda bon, un pueblo bon eduká ta haña un gobernashon bon eduká. Un pueblo ekselente ta haña un bon gobernashon ekselente. Un pueblo mediokre ta haña un un gobernashon mediokre. Un pueblo malu ta haña un gobernashon malu. Ke men, si nos ta djakuerdo ku tur e desunion, e divishon i tur e kosnan negativo aki, Si nos tur ta den e mesun pensamentu ei, nos lo haña un gobernashon ku e mesun pensamentu negativo ei. Pero si nos uni forsa, si nos bini huntu pa trese nos ideanan kla dilanti, anto nos ta mira kon bon nos bienestar i nos porvenir lo ta. Pa finalisá, pasobra nos tempu a yega pa finalisá, nos ke duna por ta e ta zona manera un profesia, pero el un loke nos ta premirá. Despues di mañan, despues di mañan. nos lo bai mira ku lo tin hopi partido ku un, dos asiento. I nos ta premirá ku pa forma e gobièrnu, pasobra nos ta bai ketu bai den koalishon i oposishon, ketu bai nos ta bai un tempu hopi difísil pa forma e gobièrnu ku lo nos haña, e gobernashon ku nos lo haña. Pasobra aki e unu ku unu ku dos mester bai sinta huntu ku otro, anto e ora nos bai wak ken ta traha ku ken den oposishon, ken ta traha ku ken den koalishon. Ku ta insólito atrobe, ku no mester ta asina, pasobra ta bintiun parlamentario tin, ta un parlamento esei mester ta, kaminda nos tin amor pa e pueblo, amor pa otro, Bou di union pa otro, bou di e pueblo i tur kaminda. Anto ora nos ta uní, ku nos ta pone ideanan, pensamentunan, opinionnan huntu, nos por saka e kos bon pa nos. Pero esaki mester bai meskos o kore kampaña drenta bo kas dilanti i sali patras, mesun kos ora ta den gobernashon mester hasi mesun kos konsultando e biaha aki e pueblo. Pasobra nos ta papiando riba power to the people, power for the people. Poder den man di pueblo, poder pa pueblo. Kaminda pueblo tambe ta partisipe den e proseso pa yega na desishon. Anto ora nos ta partisipe komo pueblo, nos por para tras di kada desishon, pasobra kada desishon nos tambe a yuda tresele. Pero e parti aki pa yega na gobernashon lo bira difísil. I i ora nan yega pa forma e gobernashon, aki dos aña nos lo ta sintá na un elekshon nobo. Pasobra nan lo spat for di otro. Pasobra si no tin union komo base, si no tin union komo komo baranka, si no tin union komo fundeshi, anto e gobièrnu aki tambe lo spat for di otro, tambe lo kibra for di otro i nos lo bai wak un otro elekshon atrobe aki dos aña. Atrobe nos ta papiando riba union i amor, e base, e baranka, e fundeshi pa un pueblo, pa un gobernashon, pa tur hende. Un pueblo uní lo haña un gobernashon uní. Un pueblo ekselente lo haña un gobernashon ekselente. Poniendo esunnan eksistente un banda, nos ta kuminsá riba e kambio ku nos mester yega n'e. E kambio ku no t'ei ainda, pero e kambio ku lo mester bini. Anto e kambio aki mester inundá den un kambio berdadero. E kambio kaminda en bèrdat nos tin e amor pa otro i nos ta uní bou di otro. Anto ora nos ta logra e Kambio berdadero kaminda en bèrdat nos por ta un ehèmpel no pa e pueblo di Kòrsou so pero pa rònt mundu. I ta esei ta direkshon ku nos ta bai. I meskos ku mi amigu Fidel Castro a skibi den su buki La historia absolverá. La historia absolverá. Pues. E historia ku ta biniendo, e loke nos a pinta papia ya kaba kasi tres aña, for di 2018, si, kasi tres aña, union i amor ku nos mester tin den nos pueblo, den nos pais, den nos gobernashon, den nos tur kos, esei lo ta e vishon, e kaminda nos ke yega unda nos ta bai. Anto t'esei ta e loke nos lo bai logra. Matawi, Jozef, sorry, danki pa bo sintonia. Esei ta e direkshon ku nos ke kohe, esei ta e direkshon ku nos ke bai, esei ta e direkshon ku nos mester haña pa nos por biba na drechi den un porvenir, den un bienestar bon. Ora nos wak e partidonan pa bini bek, lubida riba e parti aki, ora nos mira e programanan di e partidonan, nos ta mira ku no ta un programa nan tin, nan tin un plan di aktividat. Nan tin plannan di aktividat, pero nan no tin un programa. I esei nos ta sinti falta den e vishon ku nan mester tin pa sa unda nos ta bai ku Kòrsou. Anto ta esei ta loke nos ta bai wak e gobernashon siguiente aki. Nos ta bai wak i nos ta sigui papia pasobra nos ta sigui bini bek. Nos no ta bai sera e programa aki, pero nos ta sigui pasobra nos trabou no a finalisá ainda. I nos trabou ta sigui pasobra e amor pa otro bou di nos pueblo, e union, e amor pa otro, union bou di otro pa nos pueblo, esei ta primordial den nos bandera, esei ta primordial den nos standarte i t'esei nos ta bai logra. Abo, ami, nos, huntu. Kaminda huntu nos ta bai lanta Kòrsou. Huntu nos ta bai edifiká Kòrsou. Huntu nos ta saka nos tur for di e pobresa, for di e kadenanan, e sklabitut ku nos ta den pa nos por ta liber na un den un Kòrsou liber kaminda nos tur tin un mente liber pa nos por logra e loke nos ke yega n'e na pas, amor i hustisia igual pa un i tur. Te aki, hopi forsa mañan laga Spiritu Santu guia bo pa en bèrdat bo vota bon. Pero nos konosé nos pueblo i nos sa. Pero nos ta positivo i nos sa ku den nos vishon nos lo logra amor i union. Forsa mañan i ojalá nos por haña otro. Manera nos ta bisa tur ora, ojalá mare nos tabata kapas di for uni forsa pa nos por logra e mihó Kòrsou. E mihó nashon Kòrsou, e mihó pueblo Kòrsou di mundu. Te otro siman ku boluntat di Señor. Chau chau. Ku e pas di Señor keda ku kada un di boso. E programa ku a kaba ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 5278356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM ora nos lo ta bèk Den bo programa Hugo Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon.